viimasel õhtul enne kaugele tagasisõitu laulame kallile kodule, kallile majale ja kõigile kallitele inimestele, kallile inimesele. Kuulatud lainete püha ja sa meeldid mulle nii, et hääl on mul katkemas kurgus ja nii ma siis sosistangi, paisub vaikus kogumas julgus. Ristatud käega, miskit peis on süttinud, muutunud minus paisunud väega. Tead, meeldid mulle nii, peale seda, kui olime juba, koos nüüd levame kõrvuti, aken lahtisest palav on tuba. Ja sa meeldid mulle nii, et hääl on mul katkemas kurgus ja nii ma siis sosistan nii, karju vaikus on kogumas julgus. Siis seda muu.